اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين، وافتح علينا فتوح العارفين بجاه سيد المرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه. Тахана Дала мукъалахь вай Танбихь завил хьижа, шархь Сафинатин нажа дӀахьур ду вай Делан пурбанца, вайна АллахӀ Деле тавфикъ доьхуш, нийса хила долуш долу, беркате хила долуш долу маьӀна даккхар Деле доьхуш. وأما أزواجه أمهات المؤمنين رضي الله عنهن. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнаной буьйцур бу тахана муъминнеха, ийман охӀлунна наной хила болу. Делан Элчан хӀусамнаной Дала Къуръан чохь билгал ма-дарра, вайн нанол беза а болуш, вайна чӀогӀа бехке а болуш, Дала мукъалахь вайна хаза нехаш санна, дукха а безаш бу уьш, АллахӀ Дела реза хила царна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, реза хила царна. فأولهن, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнаношха хьалхарниг Хадижат ю-кх, бинту Хувайлид. Цхьа дикачу стаг санна ала ас пайхамар хӀусамнена, цуьнан цӀе яьккхича, вай Дела реза хила Хадижатан. Вай Дела реза хила ФатӀиматан олий, цхьа хаза о, вай Дела реза хила Хадижатан бинту Хувайлид ю. ولم يتزوج صلى الله عليه وسلم عليها حتى ماتت. И кхалхалца цунна тӀе хӀусамнана ялийна ца хилла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан шен хьикмат ду иза. Уггаре хьалха ийман диллина долуш долу Делан Элчан дегӀ са ду-кх Хадижат. Зударшлахь хьалха ийман диллинарг волу оха. Зударшлахь, боржашлахь, массарел адамаш юкъа уггар хьалха Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллинарг ю иза. Дела реза хила цунна, Дала диканца бекхам бойла цунна. ثم, цул тӀаьхьа Савдат ю, бинту ЗамӀат ибн Къайс йоӀ. نكحها, Элчано ялийра, بعد وفاة خديجة, Хадижат кхелхинчул тӀаьхьа ялийнарг Савдат ю. بمكة, Маккахь ялийна цо иза, قبل الهجرة, хӀижрат дале хьалха. Хадижат, رضي الله عنها وأرضاها, цхьа шо, ах шо хӀижрат дале хьалха оццу юккъахь кхелхина ю боху. Кхелхинчул тӀаьхьа цо дуьххьара ялийна йолуш йолу хӀусамнана Савдат ю, ЗамӀатан йоӀ. وكانت كبيرة, хан йоккха яра боху иза. فوهبت نوبتها من عائشة رضي الله عنهما, шен рагӀ юй Ӏайшатан дӀаелла хилла-кх цо. Буьйса яккхаран рагӀ иза Ӏайшатана, Дела реза хила цаьршинна, дӀаелла хилла цо. КхоалгӀаниг وعائشة بنت أبي بكر رضي الله عنهما, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ Ӏайшат ю. عقد عليها بمكة قبل الهجرة بسنتين. Макки чохь хӀижрат дале ши шо хьалха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀусамнанийн догӀа локкхуш мах бина цуьнца. ولم ينكح بكرا غيرها, маре хаза йоӀ стаг йолуш, и йоцург кхин ялийна ца хилла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ЙоьалгӀаниг وحفصة بنت عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Ӏумар ибн ал-Хаттаба, Дела реза хила, цуьнан йоӀ Хьафсат ю. Хьафсати цхьа хаза цуьнах хӀоттаделла цхьа чӀогӀа тамашийна беркате хӀума ду. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 гӀерташ хилла-кх. 10 дагадеана хилла-кх цунна. Хьафсати, Ӏумар йоӀ. Дала Жабраил малайк даийтина, Ӏалайхиссалам. Жабраил малайко чӀогӀа хастийна-кх и. إنها صوامة، قوامة, дукха марханаш кхобуш ю хьуна и бакъволла. Ӏуьйкъанашкахь дукха гӀуьттуш ю хьуна, Ӏибадат деш ю хьуна иза. وإنها زوجتك في الجنة, ялсамани чохь хьан хӀусамнана ю хьуна иза. Ма йита аьлла-кх. Ялсамани чохь хьан хӀусамнана ю хьуна иза аьлла. Ца йитира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха 45-чу хӀижрий шарахь кхалха а кхелхира иза, 63 шо дара цуьнан боху. Делан Элчан санна кхелхачу заман чохь, оцу хенан чохь шен 63 шо долуш, и Хьафсат а кхелхина-кх, Дела реза хила цунна. Ва Умму Хьабиба ю пхоьалгӀаниг, Рамлат ю, бинт Аби Суфьян ибн Хьарб. Абу Суфьян вуй, цуьнан йоӀ Умму Хьабиба Рамлат ю. Кхуьнан дийцар пайхамар ялар, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа хаза ду. Ва Умму Салама йолхалгӀаниг бинт Аби Умайят ибн ал-МугӀират йоӀ. Умму Салама ялхолгӀаниг. ВорхӀолгӀаниг ва Зайнаб ю, бинту Джахьш ибн Риаб. ХӀара АллахӀ Дала ша мах бина элчан дола яьккхинарг ю. Зайд вуй, мавла Расулиллах, саллаллаху алейхи ва саллам, пайхамара цхьана заманчохь шен кӀант вина лаьцна волуш, йоху, шен букъах хьаваьлла воцург усыновить вар бохуш долу хӀума хьарам динчул тӀаьхьа, и хьукам дӀадаьлла, йоху, Делан элчано лай волчуьра хьалха витина иза. Цуьнгахь хилла ю и Зайнаб. Цо йитинчул тӀаьхьа Дала ша элчан, алейхиссалату вассалам, иштта Къуръан чохь билгал ма-дарра, Дала ша мах бина пайхамарна хӀусамнана йина ю-кх и. Цо дозалла деш хилла шен эмгарш. Шен мах стигалархьа хьукманца, Делан хьукманца, иштта Дала мах бина дола яьккхина ю ша, хӀусамнана йина ю ша Делан элчан олий. Цуьнан дозалла дойла а хилла, дозалла муха ца до цо? Цуьнан цӀе Барра хилла бах, Барра хилла боху цуьнан цӀе. Делан элчано, алейхиссалату вассалам, Зайнаб аьлла цӀе тиллина хилла цунна. СубхьаналлахӀ, цул тӀаьхьа Делан элча кхелхинчул тӀаьхьа, саллаллаху алейхи ва саллам, уггар хьалха хӀусамнаношха кхелхинчарех ю Зайнаб. ТӀаккха Делан элчане хаьттина хилла, алейхиссалату вассалам, тхох хьо кхелхинчул тӀаьхьа хьуна тӀаьхьа вогӀург мила ву аьлла тхох. ХӀусамнаношка хаьттина хилла, тхох хьалха кхелхинарг мила ву аьлла. Пайхамара аьлла, саллаллаху алейхи ва саллам: «أطولكن يدا», шух куьг деха дерг, «أطولكن يدا», шух куьг деха дерг тӀаьхьа кхоьру шена аьлла. ТӀаккха Ӏайшата дуьйцу, шаьш хӀусамнанош иштта пенисте дӀахӀоьттий, куьйгаш деха хенан дохьуш хьовш хилла-кх уьш. Яд бохуш долу хьакъикъий маьӀна дуй цуьнан, и прямой цуьнан хьадолуш долуш долу цуьнан, буквально, первоначальное дуьхьал, Ӏарб маттахь вахьадиллина долуш долу маьӀна хӀун ду? Куьг бохург ду яд бохучун. И хеташ хилла-кх царна, Делан элчан лаг долу мажази маьӀна дуй, и хилла цигахь лууш дерг. И шайна гучудаьлла царна. Куьйгаш дустуш хилча, Савдат юй, Делан элча, цуьнан куьйгаш дехох хуьлуш хилла. Ва амма царах хьалхара кхелхинарг элча дӀаваьлча, алейхиссалату вассалам, Зайнаб хилла-кх. ТӀаккха кхиира шайна аьлла, Делан элча лиънарг «أطولكن يدا», куьг доций, комаьршаллий. Шух куьг деха дерг бохург, и комаьршаллин маьӀнангахь лелош долуш долу дош дуй Ӏарб маттахь. Мажази маьӀнангахь лелош ду иза. И сагӀа даккхар дукха дезаш, сагӀа даккхар долуш, комаьрша йолуш хилла иза. Ӏарб маттахь Делан элчано ша, саллаллаху алейхи ва саллам, хьакъикъат, мажаз, оцу шина маьӀнангахьа, и ши маьӀна лела а деш, и ши метод, и ши услуба Ӏарб маттахьа меттан говзаллица лелош хилла-кх элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. Цунах хаьа-кх вайна, тӀаккха Дала Къуръан чохьа «يد الله فوق أيديهم» аьлча, ахь прямой цуьнан, буквально цуьнан маьӀна хьадаккхахьа, Делан куьг церан куьйгаш тӀехула ду аьлла дер ду, а Делан куьг долуш ву, меженаш ю ала йиш йолуш вац цхьа а да. ХӀун маьӀна хуьлу цуьнан? Шен хьакъ долуш долу, догӀуш хила долуш долу, дегӀан меже боху маьӀна дӀа а даьккхина, кхин там болуш долу Делан ницкъ, Делан гӀо цаьрца ду боху маьӀнангахь догӀу и тӀаккха. Элчано хаийтина-кх вайна, алейхиссалату вассалам, Ӏарб маттахь прямой дерг, переносный дерг, тӀаккха хьакъикъий дерг, мажази дерг и лелаш хилар. ЦӀераш тӀехь гучуевллехь и терминаш юй, вот нахьву, балагӀат, красноречие Ӏилмангахьа дукха Ӏилманаш ма ду, теориш тӀехь гучуевлла. МаьӀнаш пайхамара, алейхиссалату вассалам, асхьабаша, любой разный исламский наукашкахь долуш долу маьӀнаш использовать деш хилла цара, но теоришкахьа терминологи тӀехь гучуяьлла-кх тӀаккха. Главный дерг хӀун ду? МаьӀна ма ду. МаьӀна дуьххьара вахьадиллинарг маьӀна ду. ТӀаккха хӀокху маьӀнангахь хӀара дош ду лелаш олий, маьӀнийн лафз дош ду, и тӀехь долуш ду. Терминологи тӀехь гучуяьлла тӀаккха. МаьӀнаш лелаш хилла, правилаш лелаш хилла. Но как наука, как тафсир Ӏилм, нахьву, сарф Ӏилм, хьадис Ӏилм, балагӀат Ӏилм, ТӀаккха и Ӏилманаш, Ӏилмул калам, фикъхӀ Ӏилм, тасаввуф Ӏилм, церан теореш пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Ӏалайхи салам, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, уьш дӀакхелхинчул тӀаьхьа тӀаьхьа юкъайовла ма ю терминаш, как теория, наука. Но маьӀнаш шайна юкъахь цара къамелаца, Ӏилманца лелош хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа йогӀуш ерриг ва Джувайрият ю, бархӀалгӀаниг Джувайрият ю, бинтул Хьарис ибн Аби Дирар йоӀ. Цуьнан цӀе а хилла боху Барра, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Джувайрият аьлла цӀе тиллина хилла цунна. Цул тӀаьхьа йогӀуш иссалгӀаниг ва Сафияту бинт Хьуяй ибн Ахтаб, радияллаху Ӏанха. Цул тӀаьхьа итталгӀаниг Маймунат ю, бинтул Хьарис ибн Хьазан йоӀ. Маймунат ю. Ва хӀия ахиру ман тазавважа мин уммахатил муъминин. Бусалба нехан ийман охӀлун наной болчарах тӀаьххьара Элчано ялийнарг ю боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маймунат. Хьалхара ялийнарг Хадижат ю, тӀаьххьара ялийнарг Маймунат ю. Цуьнан цӀе а хилла боху Барра. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийна, цунна ялош хилларг, лелларг цуьнан деваша Ӏаббас ву боху. Вай ма-хаъара, Ӏаббасийн кӀант, тӀаккха вай гӀараваьлларг мила ву? Ӏабдулла ибн Ӏаббас ву, Ӏелам стаг волуш волу, сахьаба волуш волу, муджтахӀид волуш волу, цуьнан ненайиша. ТӀаккха Ӏаббасийн стуйш хилла, цуьнан Ӏабдуллин ненайиша хилла кхин тӀаккха. Ненайиша хилла кхин цуьнан. Ва Зайнаб ю 11-гӀаниг, бинт Хузаймат йоӀ. Иза шен 30 шо кхаьччу хенахь кхалха а кхелхина, Бакъиъ кешнашкахь дӀайиллина ю боху Зайнаб. Ва тусамма Уммал масакин, мискачу нехан нана олуш хилла цунах. И хӀунда? Ликасрати итӀамихал масакин. Миска нах буй, царна дукха яам яар цо бахьана долуш, дукха яам яош хилла цо царна. Цундела мискачу нехан нана олуш хилла боху. Зайнаб бинт Хузаймат йоӀ. Зайнаб бинт Хузаймат йоӀ. Важа Зайдегахь хилларг, Элчано ялийнарг, Зайнаб бинту Джахьш ю. Уммул Масакинега Зайнаб бинт Хузаймат ю. Хузаймат йоӀ Зайнаб ю. Тазавважаха саллаллаху Ӏалайхи ва саллам саната саласи минал хӀиджрати. Ша Маккара Мединат хӀиджрат дичи кхоалгӀачу шарахь чохь ялийна цо иза. Ва лам талбас илла ясиран, цуьнгахь кӀеззиг бен ца яххара кхин. Шахрайни ав саласа, ши бутт я кхо бутт яьхна боху, кхечу сират жайнашкахь ав самания аьлла хьахдеш, я бархӀ баттахь яьхна иза. Ва матат, цул тӀаьхьа кхелхина иза. Радияллаху Ӏанха ва ардаха. Къала ал-имам Ибн ХӀишам. Имам Ибн ХӀишамас аьлла: «فهؤلاء اللاتي بنى بهن رسول الله صلى الله عليه وسلم 11», элчано ялийна дола яьккхинарш ю, пайхамаро ялийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, юкъаметтиг шен хилла йолуш йолу 11 ю хьуна уьш боху, хӀиттийцина. «فماتت قبله منهن ثنتان». «فماتت قبله منهن ثنتان». Хадижат бинт Хувайлид, тӀаккха ва Зайнаб бинт Хузайма. «وتوفي عن تسع». Делан элчанал хьалха шиъ кхелхина, Хадижатий, Зайнабий. «وتوفي عن تسع». ТӀаккха 11-на шиъ дӀаяьлча, бохьа мел ю иза? Исс. Исс. Исс долахь йолуш, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхелхачу заманчу исс бохьа йисна-кх цуьнан. Шиъ пайхамарал хьалха кхелхина, Хадижатий, Зайнаб бинт Хузаймат вай йийцина йолуш йолу Уммул Масакин олуш ерг юй, Зайнаб бинт Джахьш йоцуш. Интахьа. Ибн ХӀишами, тӀаккха жайнара къамел чекхдели: «وتزوج صلى الله عليه وسلم غير هؤلاء». ХӀорш боцуш кхин балийна боху цо хӀусамнаной. «لكن فيهن اختلاف كثير». Йоккха разногласие, йоккха хилаф ю боху церан хьокъехь тӀаккха. Цундела гӀардаьлларг, муӀтамад дерг уьш 11 хилар ду. «وأما أولاده صلى الله عليه وسلم», пайхамар доьзалхой хьалаьцчи, «فسبعة», ворхӀ доьзалхо ву цуьнан. «ثلاثة من الذكور», кхо кӀант хилла хьуна. Хьалхарниг Ал-Къасиму, «وبه يكنى صلى الله عليه وسلم», куньят ю Абу хьенех, Абу минех, Абул-Къасим аьлла, оцу Къасим цӀарах куньят хилла пайхамаре лелош, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «وولد قبل النبوة», Дала цуьнга пайхамаралла доссаделле хьалха дуьнен чу ваьлла хилла Ал-Къасим. «وتوفي وهو ابن سنتين», ши шо долуш кхелха кхелхина иза. Шен ши шо долуш кхалхар кхаьхна иза. ТӀаккха шолгӀаниг: وعبد الله ويلقب بالطيب والطاهر. Ӏабдуллахь ву шолгӀаниг, тӀаккха лакъаб ю Ӏабдуллахьи ат-ТӀаййиб ат-ТӀахӀир олуш. Лакъаб ма харра цуьнан, цуьнца дегӀаца долуш долу цхьа сифат, тӀаккха хаза гӀиллакх бахьана долуш цуьнан шолгӀа йоккхуш хилла йолуш йолу главный цӀе йоцучун лакъаб ю-кх лелош йолу. Цуьнах ат-ТӀаййиб ат-ТӀахӀир олуш хилла. Иштта хӀунда аьлла аьлча, لأنه ولد بعد النبوة. ТӀаййиб, ТӀахӀир, Ӏабдуллахь ма ю цуьнан цӀе. Аллахьан лай аьлла. Ат-ТӀаййиб ат-ТӀахӀир аьлла лакъаб елла, уже пайхамаралла, вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала доссийначул тӀаьхьа дуьнен чу ваьлла волун дела. Уьш вай ислам динца йогӀуш йолуш йолу цӀе лакъаб Къасим а ю, ислам динца йогӀуш вай алар стага, кхо ма-аллара, ТӀаййиб, ТӀахӀир аьлла, цуьнан иштта и лакъаб тиллар бахьана ду иза. КхоалгӀаниг: وإبراهيم, кхоалгӀа кӀант, ولد بالمدينة سنة 8. ХӀижрат дина 8-гӀачу шарахь Мадинатехь дуьнен чу ваьлла ИбрахӀим. ومات بها سنة 10, 10-гӀачу шарахь хӀижрат дина кхалха кхелхина иза. Кегий болуш ма белла берриш. وهو ابن 17 شهرا أو 18. Я 17 бутт, я 18 бутт. Имам Бухари хьадисашкахь ма-дарра. ТӀаккха 17 бутт, я 18 бутт дона, цхьа шо ах шо герга дона. Цхьа шо ах шо хуьлу-кх, 17 бутт, я 18 бутт хилча. Ду, и цхьа дуьйцур ду вай. ИбрахӀима Мария ал-Къибтийя, Египтера коптский къам дуй, копташ буй, церах хилла иза. ГӀарбашха пайхамарна еллачарах хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأربعة من الإناث, виъ доьзалхо зудабераш ду хьуна боху. Хьалхарниг хьахош ФатӀимату Захра ю, жима йолуш шеха. ФатӀимату Захра ю, زوج علي رضي الله عنه. Шен нураца къе гина йолу дела аьлла хилла аьлла цунна Захра. ТӀаккха да дайна суна, дика хууш верг АллахӀ ву, кхечу зударшна хуьлуш хилла долуш долу Ӏадат дуй, и дацара цунна аьлла а дийцина, цундела Захра, ФатӀимату Захра аьллера аьлла а дийцина, Ӏелин хӀусамнана ю, Дела реза хуьлда цаьршинна. ШолгӀаниг وزينب ю, زوج أبي العاص بن الربيع ву, цуьнгахь хилла йолу. ورقية ю, زوج عثمان رضي الله عنه وتوفيت عنده. ТӀаккха Рукъийятий, Ӏусманий и шиъ тойна кечдинчу хенахь, байташкахь хестадеш оццул чӀогӀа хаза хилла боху и шиъ. ТӀаккха Ӏусман долахь юуш кхалха кхелхина Рукъийят. ЙоьгӀниг ву Умму Кулсум ю, تزوجها عثمان, Ӏусмано ялийра иза, أيضا иштта Рукъийят яларе терра, بعد موت رقية, Рукъийят кхелхинчул тӀаьхьа. ولذا, цундела سمي, элира хьуна цӀе яьккхина хьуна Ӏусманах, ذا النورين аьлла, шина нуран да волу Ӏусман, Рукъийят боху нуре, Умму Кулсум бохуш долу нуре. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беркате ши нур, ши хӀусамнана цуьнан и шиъ хилла дела. كلهم, берриге и доьзал, رضي الله عنهم, Дела реза хуьлда царна, من أمنا خديجة боху хьуна, вайн нана Хадижато бина доьзал боху хьуна, رضي الله عنها، إلا إبراهيم воцург. Оцу ворхӀаннах цхьаъ воцург. فمن سريته, Элчан суррият ша хилла йолу Марият ал-Къибтийя, رضي الله عنها, цо вина ву и боху. Лаха хӀун аьлла хьашиятехь? بضم السين سو، وتشديد الراء سرية، هي الأمة التي بوأتها بيتا. Ахьа хьан амат, хьан гӀарбош ю иза, ахьа хьайн хӀусамехь чохь шена цхьа хӀусам елла ахьа ваххаийнарг. ТӀаккха منسوبة إلى السر боху, сурри боху, сирр боху, къайлаене, ва الإخفاء, хьолаере диллина дош ду иза боху, хӀунда аьлча дукха хьолехь и маьрша йолуш йолу хӀусамнана, хӀара лайшах ю, Ӏадатехь маьрша йолуш йолчу, лай йоцучу хӀусамнанех и къайлах йоккхий лелаш хилла бац, цундела Ӏадатан суррия цундела аьлла боху цунах. ТӀаккха Делан Элчанна къайлах яккхий лелаш ца хилла иза. Иштта тиллар бахьана дуй цуьнан Ӏарб маттахь. Ӏадатан иштта и церан хилла дела, къайлайоккхуш хьулъеш хилла дела. وكلهم توفوا في حياته صلى الله عليه وسلم, уьш берриге пайхамар замангахь кхелхира хьуна, إلا فاطمة йоцург, رضي الله عنها. فبعده بستة أشهر, ялх бутт баьллачул тӀаьхьа кхелхина боху ФатӀимату Захра, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, رضي الله عنهم أجمعين. Дела реза хуьлда царна массарна, тӀаккха оццул сиха хӀунда елхина и? шен да, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан шовкъе йолуш, сингаттамо, гӀайгӀано цомгушйина хилчух тера ду-кх и. Делан Элчане шен болчу безамо цуьнга шен йолчу шовкъо дӀайигна боху. Ша кхалхале Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшат йолуш чохь, хьан тӀе а ялийна шена лерехь къайлаха къамел дина-кх цо цуьнга. ТӀаккха ФатӀимат йилхина. Юха шолгӀа хьан тӀе а ялийна, юха лерехь къамел дина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьршимма ца хезча, тӀаккха ела къежна. ХӀун бахара цо аьлча, Ӏайшата хаьттича, къайлаха дийцина къамел ма ду, аманат ма ду, гучудоккхур дац ша аьлла ФатӀимас. Юха Делан Элча кхелхинчул тӀаьхьа юха хаьттича дийцина-кх цо и. Дуьххьара лерехь шега Делан Элчано ша дӀаволуш ву хьуна, ша кхелхаш ву хьуна элира. Иццехь йилхира ша. Юха шолгӀа тӀекхайкхира ша, уггара хьалхе шена тӀекхуьуниг, тӀаьхьайогӀуниг хьо ю хьуна элира. Вай доьзалх гергарчарах дуй, иццехь самукъадаьлла, Ӏийреллира ша аьлла-кх цо. ХӀара дуьне дош хеташ ма ца хилла ФатӀимату Захра. Дукха баккхийчу авлияех, дукха баккхийчу авлияех. Къутбан даржехь шайх Ахьмад Дардир воккхачу имамо шайн жайнахь хьахийна, иза Ӏелам хуьлуш хезна суна. Делан Элча дӀакхелхинчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу ялх баттан чохь, дуьнен чохь къутбан даржехь коьрта эвлаяъ хилла боху ФатӀима, радияллаху Ӏанха ва ардаха. Делера салават-салам маршалла иштта хьавогӀуш ву иза, коьрта сират дӀа чекхдели вай, кхо хьахош долу. Хатамин набиййина, пайхамаршна мухӀар тухуш веана волу, шил тӀехь кхин пайхамарал керла гучудоккхуш, кхин пайхамарал ван йиш йоцуш, пайхамарал дӀадолуш гучудоккхуш бохург дерг дуй, шен говза маьӀна ду цуьнан. Ал-хатиму къуриа би касри ттаи дешна хатим аьлла, би сигъат исмил фаӀил, ал-фаӀил, хатим аьлла. Ай аллази хатама ан-набиййина, пайхамаршна мухӀар тухуш веана волу. Ва къуриа би фатхьи ттаи хатам аьлла, хутима бихин набийюна, шеца Дала пайхамаршна мухӀар тухуш, дӀаолуш, кхин тӀехьа пайхамар вогӀур воцуш, шен пайхамарал заново гучудоккхуш бохург ду-кх иза. Вал мураду Ӏала килайхима хатим, хатам аьлла шинне хьолехьа лууш дерг, аннаху ахирун набиййин, пайхамаршах уггар тӀаьхьарг ву хьо, мутаммим жамиӀил анбия, со пайхамарш кхочушбеш верг ву иза, синошкахь хьалхаваьлларг ву иза, тӀаккха шен дегӀаца гучувалар тӀехь хиллехь, массеран имам ву-кх иза. «Фала табтадиу нубуввату набиййин баӀдаху», аьлла, иштта Ӏелам наха шархь деш. Хатимун набиййин бохучунна массо а пайхамарш мухӀар тухуш веана, цул тӀаьхьа кхин пайхамарал долалур дац цхьаммо. Ӏийса пайхамар ма вогӀур ву, Ӏалайхиссалам, керла пайхамарал дахьаш вогӀур вац и. Хьалха пайхамар хила ца хилла, юха заново новый пайхамар хир вац, вай пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Ван набийю бохуш дерг, наби мила ву, пайхамар, инсанун, адам ду иза. Хьуррун, маьрша волуш, лай воцуш. Инсан, адам ма аьллинехь, жин цу юкъара долу, малайк цу юкъара долу. Жинашех адамаш дин кхайкхош пайхамар, элча а хила йиш яц, лай волчух пайхамар, элча а хила йиш яц, закарун, боьрша стаг ву иза, зудчух пайхамар, элча а хила йиш яц. Салимун, ша маьрша а волуш, минал Ӏуюбил мунаффирати, нах шех къахкош болчу сакхташех цӀена а волуш. Цуьнца цхьа нах къахкор болуш шеха сакхт долуш, цамгарш и хилчи, нах герга гӀур ма баций цунна? ТӀаккха пайхамарал дӀадахьалур дац. Оцу цамгарх цӀена ву и, оцу сакхтах цӀена ву и. Ухьия илайхи би шарӀин, шариӀат царна шега вахьйу дина, шега хабар дала доссийна, цхьаболчара таӀрифан тӀетухуш хӀун ду? Салимун минал Ӏуюбил мунаффира ва Ӏан данаати абин ва хана уммин олу. Ден агӀонгахьара цхьа сийсаз белхаш буй, хьиджамат деш хуьлийла иза, дворник хуьлийла иза, уборщик хуьлийла иза, цхьа нахана гергахь цхьа лахара белхаш буй, пайхамарийн дайшкахь и хилла бац. Сийлахь болуш болу болх бен. ТӀаккха ненан агӀонгахьара эрчалла, зина, къа бохуш долу хӀума пайхамарийн, тӀаккха дайшка, наношка хила йиш йолуш хӀума дац иза. Ва ин лам юъмар бит-таблигӀи, и шариӀат Нахе дӀакхайкхаде аьлла шега омра дина дацахь, пайхамар ван боху. Омра дой цуьнга, дӀакхачаде, рисалат хуьлу тӀаккха цуьнах, тӀаккха расул хуьлу иза. ТӀаккха: «والرسول إنسان حر». Маьрша адам ду иза, «ذكر», борша стаг ву иза, «سليم من العيوب المنفرة», нах шех къахкош болчу сакхтах цӀена а волуш, «أوحي إليه بشرع», шариӀатана шега вахью дина а волуш, «وأمر بالتبليغ», и вахью дӀакхачаде аьлла, шега омра дина а волуш. И ву Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха башхо хӀун ду пайхамарний, элчанний юкъахь? Пайхамар адам ду иза, ша маьрша а волуш, лай воцуш. ТӀаккха шен дайшкахула, наношкахула вай дийцина долуш долу сакхташ доцуш, цӀеначу дай бакъашкара, цӀеначу сийлахьчу, тӀаккха наной кийрара ша хьаваьлла а волуш, вахью Дала шега доссийна а волуш, и пайхамар ву. Расул, и вахью дуй, дӀакхайкхаде а, уже как посланник вуй. Послание халкъе дина дӀакхайкхаде а, тӀаккха расул хуьлу. Вахью кхин хӀумма а ца олуш. Вахью бохуш деррига къайлаха Дала хабар доссадар ду, и гӀена кхоьлла а хилла йиш йолуш ду иза. Ца кхайкхийчи, оцу цуьнга дӀадеъчарна ду-кх иза. Цо нахе ша пайхамар ву аьлла, дӀаала аьлла тӀем дуьллу цунна шен лерам байтар дуьхьа. Ша Делан пайхамар ву шуна аьлла. Дала шега вахью дина шена аьлла. Ӏибадат дийр ду цо. Дала шена тӀедиллина болуш болу некъ, шел хьалха хилла волуш волу пайхамар шариӀатаца Ӏибадат дийр ду цо. Кхетий хьо? Я Дала шена къаьстина хӀума дала тарло цуьнга. ДӀакхайкхаде аьлла тӀедиллина ца хуьлу цунна пайхамарна. Каждый, хӀинца дуьсур ду вай хӀинцехь. Не каждый пророк, он посланник, но каждый посланник, он является пророком. فالنبي, тӀаккха аса тӀедоьгӀчи, пайхамар أعم من الرسول, цуьнан го боккхох бу. Цуьнан даират. Расулел. Расул маьӀна готтох ду, посланник бохуш дерг. Наби бохуш дерг и алсамох ду, шортох ду, цо чулоцуш дерг. Пайхамарш дукхох ма бу, элчанаш кӀезгох бу. ТӀаккха أعم, Ӏумум ва хусус мутлакъ олуш долу и нисбат ду, оцу шина дашан юкъахь дерг. Диъ нисбатах цхьа нисбат. Ӏумум ва хусус вай чуьра до вай, Ӏумум ва хусус мутлакъ до вай, вай мантикъан мангахь Ӏама дина иза. ТӀаккха общий цхьана маьӀненгахь вовшах кхета и шиъ, наби, расул. И хӀун маьӀна ду? Вахью дар. Цаьршинна цхьа особо хӀуманца хьакъаьстадаккха. Именно расулах хьакъаьстинарг нахе шариӀат дӀакхачаде аьлла. فكل رسول نبي, каждый посланник, хӀора элча наби ву хьуна, ولا عكس. Наоборот дац боху. То есть не каждый набий является посланником. Не каждый набий, не каждый пророк посланник. Кхеташ ду-кх вай цунах. وعليه, цу тӀе доьлча, فإذا كان صلى الله عليه وسلم, Делан элча хилчи, خاتم النبيين хилчи, массо а пайхамарш мухӀар тухуш веанарг хилчи, فهو كذلك خاتم المرسلين ву хьуна, صلى الله عليه وسلم. Пайхамарш мухӀар тухуш веана хилла ца Ӏаш, массо а элчанна мухӀар тухуш веана, цул тӀаьхьа кхин цхьа а элча вогӀур вац. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Дала Къуръан чохь хӀун аьлла вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم? Делан элча ву иза, Расулуллах. Пайхамаршна мухӀар тухуш веана ву иза бах. وخاتم النبيين. АллахӀ Делан къамел говза ду чӀогӀа. Пайхамаршна мухӀар тухуш веана ву боху иза. Эццахь Дала ма ца аьлла, элчарчий буй, царна мухӀар тухуш веана ву ца аьлла, пайхамаршна мухӀар тухуш веана ву аьлла. Цхьа а вай пайхамарал тӀаьхьа кхин пайхамар ван йиш йолуш вац. ТӀаккха Дала отрицать динарг пайхамар кхин вогӀур вац ма боху Дала. Посланник вогӀур вац ма ца боху Дала аьлла, хаттар кхолладелла цхьаболчеран цхьаъ ша посланник ву бохуш, ша элча ву бохуш нах а гӀоьттина. Элчанах элча хила йиш ю пайхамар ца хилча. Первый основа дерг хӀун ду? Вахьи ма ду, дуьххьара доссош дерг. Пайхамарал ма ду. Дала пайхамарал отрицать дичи, аӀам дерг. И аӀам дерг ду. Ахас дерг хӀун ду? Расул ду. Важа автоматически цунна хатм деш ду. МухӀар тухуш ду. Говза ду АллахӀ Делан къамел дуй. نفي الأعم يستلزم نفي الأخص аьлла правило ю иза. Оцу мантикъ Ӏилман правилаца бен ма вай далил дац-кх, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хатамул мурсалин ву алар. Цундела мантикъ Ӏилма оьшуш хилар чӀогӀа, усул фикъхӀ, мантикъ Ӏилма и чӀогӀа оьшуш хилар важный хӀума ду иза. ولا يستلزم نفي الأخص نفي الأعم. Ахасс долчунна нафи дича, масала, расул кхин вогӀур вац аьллехьара, наби ватар лора, посланник воцуш. Дала декъа цӀена посланникийн хатам ду иза. Посланникаш мухӀар тухуш веана ву аьлла Дала аьллехьара, пайхамар ватар лур боху маьӀна дер дара цигара тӀаккха посланник воцуш. Кхетий хьо? ТӀаккха Дала аӀам дерг, общий чулоцуш дерг, пайхамар вогӀур вац аьлла кхин. Пайхамар вогӀур вац аьлла кхин. ТӀаккха элчанах, элча хир ма вац пайхамар хилчий бен. ТӀаккха пайхамар вогӀур воцуш хилчий, элча автоматически ваьлла ца хуьлу тӀаккха. Элчанах элча ца хуьлу пайхамар хилчул тӀаьхьа бен. Кхеташ дуй вай? Оццул говза ду Делан къамел. والمراد بكونه عليه الصلاة والسلام خاتم النبيين, Делан элча массо а пайхамарший хатам ву алар, цунах лууш дерг انقطاع حدوث وصف النبوة, пайхамараллин куц хадар ду боху. في أحد من الثقلين, адама, жинаш юкъахьа пайхамар бохуш долу хӀума догӀур доцуш. بعد تحليه عليه الصلاة والسلام بها, Делан элчано и куц шена хьаэцначул тӀаьхьа пайхамаралла бохуш дерг, في هذه النشأة, оцу шен кхиарехь дуй, хӀокху шен кхиарехь, пайхамар волуш, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча а волуш, йо, кхелхина, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа кхин цхьа вогӀур вац. ولا يقدح في ذلك, тӀаккха и сакхте а ца до, и критиковать ца до, порочить ца до, الإجماع, иджмаӀ, على نزول عيسى عليه الصلاة والسلام, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и вуссург хилар аьлла иджмаӀ ду, آخر الزمان, эхир замангахь вогӀур ву аьлла иджмаӀ ма хилий, ахьлу сунна вал джамаӀа. ТӀаккха пайхамар тӀаьххьале пайхамар ву бохуш хилча, ткъа Ӏийса пайхамар вогӀур ву аьлла иджмаӀ хилча, а вай пайхамар мухӀар тухуш муха хуьлу тӀаккха? ТӀаьххьале пайхамар муха хуьлу, цул тӀаьхьа вуссур волуш Ӏийса пайхамар хилча? ХӀун олу тӀаккха? لأنه كان نبيا قبل تحلي نبينا صلى الله عليه وسلم بالنبوة في هذه النشأة. И Ӏийса пайхамар ву, и пайхамар хилла Делан элча, и васфун нубуввати бохуш долу куц дуй, шен дегӀаца и хилли хьалха Ӏийса пайхамар, 600 шо хьалха хилла ма ву вай пайхамарал хьалха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وينزل عاملا على شريعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, элчан шариӀат Ӏамал еш вуссур волуш ву иза, مصليا إلى قبلته, Делан элчан къибла тӀе вирзина ламаз деш вогӀур волуш ву иза, كأنه بعض أمته, тӀаккха Делан элчан умматах и цхьаъ волуш санна. ابتداء النبوة хир дац боху цигахь. ابتداء النبوة дуй? Пайхамаралла дӀадоладалар бохуш дерг дуй? То есть новый пайхамар, Ӏийса пайхамар, вай пайхамар вале, 600 шо хьалха пайхамар хилла ма вуй? Керла шега пайхамаралла доссош, керла пайхамар вогӀур вац хьуна. А Ӏийса пайхамар Делан элчан шариӀат Ӏамал еш, цуьнан умматах цхьаъ волуш санна вогӀур, пайхамар асхьаб волуш санна. Лаьтта тӀехь, Байтул-Мукъаддасехь уьш вовшах кхетта, Ӏийса пайхамар дийна а волуш, стигалахь а вовшах кхетта. ТӀаккха пайхамар асхьабаш юкъахь уггар везаниг мила ву аьлча, Ӏийса пайхамар ву олуш ду, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха Абу-Бакр Сиддикъ ву. Вуьшта сахьабаш юкъахь Абу-Бакр Сиддикъ валахь хьалхарчу меттехь. فمن ادعى نبوة مبتدأة, цхьамма боху, дой кхойкхуш, пайхамаралла ду керла гучудаьлла. بعد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарал тӀаьхьа, فقد كفر, цо керсталла дина хьо боху. И аьлча. И хьалха, بل قال الشهاب ابن حجر الهيتميчо аьлла, Ибн Хьаджар ХӀайтамичо, Дела реза хуьлда цунна: ويظهر كفر من طلب منه, куфралла гучудолу оцуьнан куфралла, ша пайхамар ву аьлла хьакхайкхош волу стаг вац, цуьнга дехар дахь, أي مدعي النبوةгара, معجزة, муӀжизат гучудаккхахь аьлла цо цуьнгара требовать дой, иза а куфралла ду хьуна боху. لأنه بطلبه لها, хӀунда и муӀжизат цо цуьнгара дехарца, منه, оцу مدعي النبوةгара, مجوز, тардолуьйтуш ву иза, могуьйтуш ву иза, لصدقه, и бакъ хиларна, ахь цунна муӀжизат хьан гучудаккхахь бохуш хилча, тӀаккха и бакъ хилар гучудоккхуш ма вуй и. مع استحالته, и мустахьил долуш шехь. Иштта мустахьил ду иза, иштта истихьала ду, иштта абсурд ду, шариӀата хьекъал хьукмаца невозможно ду иза, المعلومة, ша девзаш хила долу, من الدين بالضرورة, ислам динаха, тӀаккха ламаз, марха, хьаьжжа, заката, уьш фарз хилар, Ӏалим волчунна, воцчунна, Ӏавамашна, хавасашна, массарна динах шеко йоцуш, девзаш долуш долу хӀума ду иза. Вай пайхамарал тӀаьхьа керла пайхамар вогӀур воций. ТӀаккха и бакъдичи, и куфран хуьлу тӀаккха. ХӀунда аьлча, ахьа المعلوم من الدين بالضرورة. ТӀаккха и хьуна хаа хууш, любой вопрос, фарз ламаз хьалаьцна жимачунна, воккхачунна Делан фарз ду хаьий иза? ХӀан, суна ца хаьа. Ас дӀатотта иза сайна хаар. ДӀатоттур дуй хьоьга? Как обязательном порядке хьуна хаар. Хаа дезаш, хьуна хууш долуш долу хӀума ду-кх и. Дважды два четыре санна. И санна долуш долчу хӀуманна инкарло яр куфралла ду аьлла. Оццул чӀогӀа массарна ислам динах ду аьлла, массарна билгалдаьлла хууш долуш долу хӀума дуй. Иштта массарна билгалдаьлла ислам динах ду шеко йоцуш вай пайхамарал тӀаьхьа пайхамар вогӀур вац аьлла. ТӀаккха вогӀур ву аьлла дог тешаш дахь, и куфралла ду хьуна. Ша пайхамар ву аьлла гучуваьллачуьнгара ахь муӀжизат гучудаккхахьа тӀаккха бохуш. Цуьнгара муӀжизат лохуш велахь, тешаран некъа тӀехь, иза куфралла ду хьуна. نعم, бакъ ду хьуна, боху цо, إن أراد بذلك, и муӀжизат цуьнгара цо лахарца гучудаккхахь, муӀжизат аьлла цо цуьнгара деш долу дехар лууш делахь, تسفيهه, и сафийхӀу, и Ӏовдал ваккхар, цуьнан кхардаран некъа тӀехь, وبيان كذبه, и харц хилар билгалдаран некъа тӀехь хоттий цо иза? ХӀара даджал ву, хӀара аьшпиг ву, хӀара харцвуьйш верг ву, и сийсазло дахь цо алахь, فلا كفر, тӀаккха иза куфралла дац хьуна, керсталла дац хьуна боху. والحمد لله رب العالمين.